Ninongan ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari pagkiligaan sa mong mga kasalan, kudian pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong spirito. Magpatinaraohan po kita kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan mako ako maninigo na ika magdagol sa takuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami, kaugaying hilga an sa imong banwaan asin pinagkanigo mong mabago kan mga danay na misteryo. Warasan mong magkamit kan pagkabuhay liwat, kan dai matunaw na laman na papamurawayon. Uli kay Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Pagtaungon ra kita sa tuyang mahal na ina, awiton niya to ang Salve Regina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. Ad te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis Sancta Dei Genitrix. Hominum nostrum, Divinum auxilio maniat semper nobiscum. Sa kuya pong pasalamat sa Lambang sa Rosaindo, sa mga naglingkod sa altar, sa mga sponsors kang misa. Thank you very much po. So brace yourself. Today, may schedule na brownout, 7 to 9, digdi sa bita, no? Sa ibang lugar sa Legazpi, 7 to 4 or 5 p.m. So, bata mainiton, so mga arog kong nag-iedad na, dahil na magpararuluwas, magparainom na sa nakitubig. Salamat po. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong spirito. bendicionan. Lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton asin mahera ko na nama, an Aki asin an Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw. Tapos na ang misa. Alleluia, alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya, aleluya. Salvación,
Thank you and good morning po.